batuk? Batuk merupakan mekanisme pertahanan alami tubuh yang berfungsi untuk membersihkan saluran pernafasan dari berbagai iritasi. Batuk berdahak adalah jenis batuk yang ditandai dengan keluarnya lendir atau dahak dari saluran pernafasan. Di sini ada 3 gejala batuk berdahak. Yang pertama ada hidung tersumbat, yang kedua ada sesak nafas, yang ketiga ada rasa mengganjal di bagian tenggorokan dan dada karena penumpukan lendir. Terdapat 3 zat aktif untuk batuk berdahak. Yang pertama adalah guaifenesin, bromhexin HCl, dan amonium klorida. Ketiga obat ini berfungsi untuk mengencerkan dahak. Batuk kering adalah batuk yang tidak mengeluarkan dahak maupun lendir. Gejala-gejala pada batuk kering sendiri yaitu yang pertama, tenggorokan terasa gatal, kemudian suara menjadi serak dan batuk terus-menerus tanpa mengeluarkan dahak. Adapun obat yang digunakan untuk mengatasi batuk kering yaitu Siladex Apitusif dan Fix Formula 44 sirup. Di dalamnya mengandung dextromethorphan HBr, di mana dextromethorphan ini merupakan zat aktif yang digunakan untuk mengatasi batuk kering. Kemudian untuk penggunaan obat ini jika lebih dari 2-3 minggu tidak kunjung sembuh, maka segera hubungin dokter. Hai, apakah batuk dapat diatasi dengan pengobatan herbal? Bisa dong, berikut penjelasannya. Adapun tanaman herbal yang dapat membantu meredakan batuk berdahak, belimbing wuluh, jeruk nipis, dan jahe. Pengobatan herbal untuk batuk kering terdiri dari jahe, kunyit, dan madu. Ketiga tanaman ini berfungsi untuk melegakan tenggorokan dan meredakan